Nyob zoo nawb cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Ntawm no yog kuv tus txiv cov txiv na, tus thaub cov txiv cog yom. Xyoo no nws twb txi txi li no na, nws qhuav cog tau txog thaum lub caij cog cog nplej thiab ces nws mam li yog ob xyoos yom. Tiam sis yeej coj los cog tau ib xyoos ntau nws twb txi txi heev los yog hais tias nej twg xav tau coj mus cog thiab nej ho nyiam cog txiv no los los peb cog ua ke na yom. Nws txi sai thiab nws txi ncw heev li na. Nws me me aiv xwb yom. Tsob txiv nws me me aiv no tiam sis mas nws txi ntau ntau lawm. Nws txi ntau ntau thiab kuj txi tau loj loj yom. Ntau ntau ob peb tsob nyob rau puag nram no thiab. Wb cog thoob plaws qhov teb no na yom, cov txi txi ces nws muaj li plaub tsib caug tsob xwb yom. Ho cov uas nws tseem me zog ntawd ces cov ntawd tsis tau txi thiab. Cov no yog txiv phav na, cov no yog txiv phav zoo nkauj. Tej lub no nws liab liab me ntsis zoo nkauj yom. Yog tias nej leej twg ho nyiam cog thiab no ces los peb sawv daws cog ua ke na, sawv daws cog ua ke. Cov no nws tau muag zoo thiab yog nws txi sai heev yom. Cov no yog lawv muab phas ntas ces nws txi sai thiab lub txiv nws zoo nkauj heev yom, thiab nws txi ncw heev li. Nws txi ncw heev, tsob nram no nws kuj txi ncw tag zog thiab yom, tiam sis kuv tsis pais nrad ces tej zaum nej tsis pom. Nws muaj ntau ntau tsob nws txi ncw heev na. Kuj muaj ib co nws txi lawm ho ib co nws ho tsis tau txi thiab. Wb cog cov txiv nkauj taw no thiab cog txiv kuam tauv thiab cog es txiv khawb tej na yom, tiam sis cov ntawd nws nyob rau sab tod lawm yom. Ces kuv thaij me me li no rau nej saib xwb os. Thaij me me no rau nej saib xwb na. Yog ib tug niam tsev me me thiab ib tug txiv tsev me me xwb tiam sis mas kuj muaj txoj kev npau suav mus deb deb yom, yam twg pom luag ua los yus yeej xav ua tag nrho li na yom. Yog tias nej leej twg ho xav cog ib yam li wb thiab no ces los peb sawv daws cog na. Cov no kuv ntseeg siab tau hais tias tau muag heev rau hauv tias pom tej Nyab Laj tej Nplog tej cog lawm tau tau muag heev yom. Tau tau muag heev ces wb thiaj li txiav txim siab los cog txiv thiab na. Wb kuj cog ib co txiv mab mis thiab yom, cov no tau ib xyoos nws loj loj heev yom. Nws loj heev tiam sis txiv mab mis no ces nws txi qeeb dua no yom, ntev ntev nws mam li txi os. Nws twb fab fab lawm, twb luaj tag ib zaug lawm tiam sis mas nws twb rov qab fab fab lawm yom. Ces sawv ntxov no wb tuaj mus saib txiv na yom, sawv ntxov wb tuaj mus saib txiv thiab wb kuj cog ib co txiv mos xaj thiab yom, txiv mos xaj lawv hais yog txiv mos loob na yom. Wb cog ib co txiv mos xaj phas thiab ces wb tuaj ywg dej rau wb cov txiv thiab wb tuaj saib wb cov txiv na yom. Ces tuaj los ntsib nej no na, los ntsib nej no xwb, yog hais tias lawv tuaj thaum twg no los mam li rov qab tso rau nej saib os, nej saib nws loj loj li no na. Nyob zoo rau nej os.